vakavota. Ena so ni rokataki koya, veikalokalo ivola siga, se rawa ni cila. Veiuciwai e drodro na vanua dravuisiga, vakacegu na yaloda ni sa ra vakaraica. Jiova Elohim sa cecere dina. Vakatokai, vakatokai me moci vota. Ena so ni rokataki koya, veikalokalo ivola siga, se rawa ni cila. Veiuciwai e drodro na vanua dravuisiga, vakacegu na yaloda ni sa ra vakaraica. Jiova Elohim sa cecere dina. Meda vakamolimoli, mo vakamolimoli, ko iko Saioni, mo kaila ena reki, ko iko Isireli, sa rui Kalou vinaka, na noda Turaga Jiova na yacana. Meda vakahaleluya, meda vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Meda vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Meda vakamolimoli, mo vakamolimoli, ko iko Saioni, mo kaila ena reki, ko iko Isireli, sa rui Kalou vinaka, na noda Turaga Jiova na yacana. Meda vakahaleluya, meda vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Meda vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Mo ni kusa mai, mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Mo ni kusa mai, mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Meda mai meke, meda mai meke, ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, cecere na yacamuni. Meda mai meke, ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, cecere na yacamuni. Sere vei Jiova, sere vei Jiova, ena domo e levu, e nona na ivalu, cecere dina na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Sere vei Jiova, sere vei Jiova, ena domo e levu, e nona na ivalu, cecere dina na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Meda mai meke, meda mai meke, ka sere, laveta na noda Kalou. Jiova, cecere na yacamuni. Meda mai meke, meda mai meke, ka sere, laveta na noda Kalou. emeni, emeni, aleluya. vata na mataka nikua. Tu cake vata kei au. Maroroi au, sa dau maroroi au na liga loloma mai Jisu. Aleluya. Soqosoqo lotu, laveta mada ga nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Aleluya. Laveta na domomu, laveta na ligamu. Aleluya. Laveta tiko na nomu vakavinavinaka. Ni da mai solevu tiko ena vale ni Kalou na mataka edaidai. Sega ni kila na cava na draki ni bula iko kauta tiko mai. Ia eda vakabauta ni Kalou e bula, na Kalou eda qarava. Kalou e dau rogo masu, Kalou e dau sauma na noda masu. Ni da torovi koya na masu na mataka edaidai. Vakabauta na Kalou oqo na mataka nikua. Ni o koya se vakayaco ka tiko ga. Ni o koya se cakacaka mana tiko ga. Aleluya. Sega ni dua na ka e dredre vua. Ena siga vinaka edaidai. Laveta tale vakadua na nomu vakavinavinaka. Aleluya. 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 Au vakacegu ni liwa na cava. Au vakacegu ni veisau ko vuravura. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Au vakacegu, au vakacegu ena gauna ni leqa. Au vakacegu ni liwa na cava. Au vakacegu ni veisau ko vuravura. Niu maroroi ena ruku ni tabana. There is peace, and there is peace in the times of trouble. And there is peace in the midst of the storm. And there is peace though the world be raging. In the shelter of his arms. Au vakacegu, au vakacegu ena gauna ni leqa. Au vakacegu ni liwa na cava. Au vakacegu ni veisau ko vuravura. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Haleluya, haleluya. Cavuta nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya, haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Jiova na Tamai keimami, na Tamai Jisu na neimami iVakabula. Keimami vakarokorokotaki kemuni ena siga levu edaidai. Ni keimami kila ni bula tiko na neimami Kalou, na Kalou koya sa vakatulewa tiko ena bula ni tamata, vaka kina ena vuravura ni tamata. Edaidai ni keimami tiko ena nomuni vale, keimami laveta tiko na yacamuni tabu ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni tiko na nomuni vinaka ki vei keimami, na nomuni vakayaco ka lelevu tiko ki na neimami bula ena siga edaidai. Ka keimami sa vakavinavinakataki kemuni kina ena siga edaidai. Keimami kauta mai na neimami vakavinavinaka ena nomuni vale ena siga edaidai. Me keimami sereka vei kemuni na siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma levu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi ena siga edaidai. Talei vei keimami na talitali sere keimami laga. Dina ni veiveisau o vuravura edaidai. O ni sa tudei ko i kemuni na neimami Kalou. O ni tudei ka tawamudu. Qo na vanua keimami vakayavutaki keimami kina na siga edaidai. Ni keimami qarava e dua na Kalou e sega ni yavalati vakarawarawa. Na Kalou koya sa tudei tu ga mai na itekitekivu ni gauna. Ena icavacava ni gauna o ni tudei ga ka tawamudu, ko i kemuni na Tamai keimami. Edaidai, ni keimami duri tu na nomuni vale, keimami kauta mai na neimami gagadre. Vusolo tu ena mata ni yaloi keimami ena siga nikua. Keimami vakacabora vata kei kemuni, vei kemuni ena neimami dela ni vakavinavinaka. Keimami tu vei keimami na veika keimami lako curuma ena edaidai. Kau tiko mai qo e vica na yaca ra mai masulaki tiko edaidai. Lako curumi tiko na dredre ni bula ni vuvale. Vei Joeli vata kei Vuli, vaka kina vei Jone. Keimami sa rai ga vei kemuni na Kalou, na Kalou koya e sa rawata me cakava na veivakurabuitaki. Na Kalou kaukauwa, na Kalou dau veivakabulai. Na Kalou e nona na ka kece ga. E kaya na nomuni vosa ni nomuni o vuravura kei na ka kece ga sa sinai tu kina, kei ira era sa tiko kina. Edaidai ni keimami lako tiko mai vei kemuni, keimami sa vakabauti kemuni vakaisoqosoqo lotu, ni na vakayaco ka ena loma ni vuvale oqo ni Joeli, ni na vakayaco ka ena loma ni bula nei Joni, sa curu suka tiko i valenibula. Sega na inuinui, o kemuni na Kalou na neimami nuinui. O ni sa rawata mo ni ia na veivakabulai, o ni sa rawata mo ni vakadaroya na veigasau kece ga, kei na veivosa muri kece ga, se na veivakanananu cala kece ga. Ni sa rawata, ni sa tiko ga vei kemuni na lewa kei na kaukauwa ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni tiko na siga nikua, ni keimami duri tu ena nomuni serau edaidai. Keimami masu mo ni vosa vakamatata ki vei keimami na siga edaidai. Ceguvi keimami na nomuni vosa. Vakaukauwataki keimami kina Yalo Tabu ni Kalou. Kakua ni keimami rogoca wale ga. Keimami na suka i ke, keimami na vakayacora me vaka o ni sa na vosa kina vei keimami ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na soli na kumuni ena siga edaidai. Ni vakalougatataka tiko na vuvale, vakalougatataka tiko na bula, vakalougatataka tiko na cakacaka. Keimami sa masu mo ni dola katuba lelevu ena loma ni vuvale ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni na vakayaco ka vei keimami ena siga nikua. Vakarokorokotaki ga na yacamuni, Jisu na iVakabula dina, e dau loloma, e dau bau ga. Emeni, emeni Jisu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tauri tiko ga vei keda na soli na mataka vinaka nikua. Au taura na gauna vinaka oqo ena vuku na noda italatala qase, meu kidavaki keda rawa tiko na veiwekani eda tiko rawa na noda lotu na veimama ni 10 ena mataka ni Siga Tabu vinaka edaidai. Na iwasewase 22, tekivu tiko mai na ikaciwa, yaca sara yani e Lami. Eda sa kidavaki taucoko tiko na veivuvale taucoko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka nikua. Sega ni macala mada, au sa bau kidavaka mada ga na liga e dabe tikivi iko tiko. Kevaka e se bera, ena vuki mada ga ina mawi, vuki ina imatau, kidavaka e dua na liga ena mataka edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Cavuta vua, au marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Emeni. Emeni. Vei kemuni tale ga na wekai keimami o ni sema tiko mai na mona livaliva na mataka edaidai, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura cava ga ni tiko kina. Au sa taura tale ga na gauna oqo ena vukuna na italatala qase Mosese Cakau, meu kidavaki kemuni tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, me vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka vinaka edaidai. Vica ga na itukutuku meda kila tiko, sa koto oqori Oya na vola tikidua veisoliyaki, vica ga na veivakananumi meda vakananumi tale kina ena mataka nikua. Oya na noda lotu e tarava ga na 5 na kaloko na yakavi edai. Oya na lotu na Next Gen, ena vakayacori tiko na 5 na kaloko. Oya na yakavi edaidai, oya na noda lotu e tarava. Na lotu ni macawa mai oqo sa tiko ga oqori na ituvatuva ni noda veiqaravi. Sega ni veisau noda masumasu kei na noda lolo. Praise the Lord. Hallelujah. Noda masumasu, noda lolo, ya mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Hallelujah. Ya na noda masumasu, noda lolo vakaiwasewase sa tiko ya mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 5 na kaloko na mataka lailai ki na 6, ya na noda masu vakaiwasewase, mai na 6 ki na 3, noda lolo vakaisoqosoqo lotu vakaiwasewase, ya na veisiga yadua sa koto oqori mai na Moniti me yacova na siga Vakaraubuka. Tomani tale tiko na noda lotu ni wasewase lalai, vaka tale ga kina na noda lotu ni wasewase. Oya na lotu levu na macawa mai oqo, sa tiko oqori ya na veivanua ni soqoni kei ira era vakaitavi kina. Ya sa kerei meda na masulaka tiko na noda veiqaravi ena vuku ni macawa sa tu oqo. Oya ena matada. Na noda lotu na Siga Tabu ni macawa mai oqo, ya na lotu na Siga Tabu na macawa mai oqo, ena dua tiko ga na noda lotu cokovata ena 9 na kaloko. Praise the Lord. Ena dua tiko ga na noda lotu cokovata, oya ena 9 na kaloko na Siga Tabu na macawa mai oqo. Kakua ni gole mai na veimama ni 10, de lakolako keimami sa na suka tale yani, oya na macawa mai oqo. Dua tiko ga na lotu cokovata, ya na 9 na kaloko ena macawa mai oqo. Ena vakayacori tale tiko ga kina na noda soli levu vakaisoqosoqo lotu. Hey, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Raici koya dabe tiko e yasamu. Amen. Raici koya cavuta vua, macawa mai oqo nodaru soli. Hallelujah. Praise the Lord. Au kila ni da sa nanamaki tiko kina. Eda marautaka na noda soli ka. Baleta ni Kalou oqo a sega ni bureitaka na ka vinaka duadua me mai solia me rawa kina vei kedaru na bula ena yakavi vinaka edaidai. Ya na noda soli levu ena macawa mai oqo. Masulaka tiko, kauta tale ga mai na nomu soli ni o mai vakavinavinaka vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na noda bose levu ga vakayabaki, ia na Divisional Conference, ena vakayacori tale tiko ga na ika26 ni siga, ia na ika26 ki na 30, ena vakayacori tiko na valenilotu mai Nausori, ia vei keda na iwasewase e loma. Ia na noda Divisional Conference ena vakayacori tiko mai na ika26 ni vula oqo ki na ka30, ena vakayacori tiko ya mai Nausori. Sa kerei meda na masulaka tale tiko ga na noda bose e vakarau tiko oqo me na vakayacori ki vei keda. Noda yabaki 60 tale ga na vula o Noveba, sa kerei da vakananumi meda masulaka tale tiko ga vua na Kalou. Hallelujah. Emeni. Da vakavinavinakataka na 60 na yabaki ni nona veivakauti tiko mai na Kalou. Sa da mai yacova tu o keda ena yabaki vinaka oqo. Ena nomu tikina vuni, masulaka tiko na ika12, ka13 ni vula o Noveba. Ena macawa oya eda na tawasea tiko. Au kila dua na macawa vinaka vei keda. Eda na mai bolei vakananumi tale ena vuku ni nona yalodina ga na Kalou ki vei keda vakaisoqosoqo lotu. Ia beka ga e vica na ka meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu na mataka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou na mataka nikua. Da yacova tale mai dua na Siga Tabu edaidai. Dua mada ga noda vakasausau levu vua na Kalou. Hallelujah. Ni da vakavinavinakataka tiko na nona yalodina, na nona yalovinaka. Sega ni veisau vakadua vei keda ena mataka edaidai. Da vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko na noda italatala qase. Rau bulabula vinaka tiko kei na radini ena mataka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nodrau bula na mataka nikua. Eda na sega ni taura tale vakabalavu na gauna. Da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka. Da na sureti ira tiko me ra na gole cake mai, mai taura tiko vei keda na vo ni gauna. Soqosoqo lotu, da kidavaki ira mada ga ena mataka oqo. Cavuta tale vei koya e dabe tiko e yasamu, Kalou vinaka na Kalou daru qarava. Kalou yalodina. Amen. Praise the Lord. Amen. Na kidavaki taucoko tiko ena vale ni Kalou. Kemuni na dabe tiko na tabarua i cake. Amen. Era na dabe tiko na tabarua i cake. Era sa voleka rawa sara tiko ga i lomalagi. Praise the Lord. Ra kidavaki tiko ena mataka lailai nikua. Amen. Talei ni da mai sota tiko ena vale ni Kalou. Hey, amen. Amen. Kevaka o vulagi tiko na mataka nikua, rawa ni o laveta mada ga na ligamu. Vulagi. Vulagi tiko na mataka nikua, tiko vakadua. Kua ni rere, kakua ni madua. Dua vulagi. Amen. Dua na vulagi e muri. Ni marama ni vei? Moala? Marama ni Moala? Vanua Levu. O, vinaka vakalevu. Moala, Vanua Levu, sa dua na veiyawaki levu. E kidavaki tiko nikua ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Amen. Kalou yalodina na Kalou eda qarava. Amen. Dua tale vulagi tiko. Au raica tiko e dua qo qai mata vou tiko. Qori. Ni turaga ni vei? Lomaiviti. Praise the Lord. Ni sa tiko ga Lomaiviti, Vanua Levu, sa totoka na soqo. Amen. Hey, praise the Lord. Amen. Lomaiviti, Nairai, Gau, Koro. Hey, praise the Lord. Da kidavaki rau tiko ena vale ni Kalou. Dua tale. Vulagi tiko nikua. Amen. Dua o sega ni vulagi, sa dede ga o qai tiko tale. Ni turaga ni vei, ni cauravou ni vei? O, Vanua Levu, Vanua Levu, Bula Re, Bula Sia. Caudrave. Vinaka vakalevu, da kidavaki ira tiko ena vale ni Kalou. Amen. Praise the Lord. Rau turaga tale ni Vanua Levu, koya na italatala veiliutaki tiko nikua. Talatala Inia tale ga mai Vanua Levu. Praise the Lord. Ia da lako kece tiko ga i lomalagi. Amen. Vanua Levu, Moala, se Vanua Balavu, se Kadavu, da lako kece tiko ga i lomalagi. Amen. Praise the Lord. Amen. Vakananumi tiko vei au meu vakananumi kemuni na marama. Au cavuta tale. E vakananumi tiko vei au meu vakananumi kemuni na marama. Ni vakaraici au tiko ga, bau vakaemeni tale vakadua tale na marama, dabe tiko e yasamu. E vakananumi tiko vei au meu vakananumi kemuni na marama na WM, na nomuni sota mai Nausori na siga Moniti. Siga Moniti, ya na nomuni sota mai Nausori. Na roka ni Vinivo. Damudamu, vulavula. Baleta ni se yawa tu ga mai sa keimami raici kemuni. Damudamu, vulavula. Amen. Praise the Lord. E, Kalou vinaka dina na Kalou eda qarava, e. Da mai sota bula tiko ena vale ni Kalou na mataka. Kauta tiko mai na nodra iloloma. Na soqosoqo lewe ni lotu mai Los Angeles, mai Merika, na nodra bose, keirau donuya tiko na nodra bose. Kauta tiko mai na nodra iloloma, ya na soqosoqo lewe ni lotu ni Assemblies of God. Na cakacaka Viti ya mai Merika, vaka tale ga kina mai Peritania. Vei iratou na veiliutaki tiko, ya vei talatala Senaila na matabose i cake. Ya na nodra loloma tiko mai vei keda. Ya na soqosoqo lewe ni lotu e Calvary Temple. Ya ena mataka lailai nikua. Amen. Tiko na nomu iVola Tabu, Marika ga na kena wase e 5, na tikina ga e 9. Dua ga na vosa. Just one word. Na vula oqo, na noda ulutaga tiko na vula oqo na matavuvale. Bless the Lord. Can you put up that scripture verse? Marika na kena wase 5. Na yatuvosa ga qo. Just these two words. Jesus did not let him, but said, na cava na vosa tarava? Go home. Go home. Go home. Go home. Nikua dina mai dabe tiko na vale ni Kalou. Raici koya e dabe tiko e yasamu. Vuki mada ga, raici koya e dabe tiko e yasamu, na yasana mawi, yasana matau. So na noda matavuvale, dina ni da mai tu i valenilotu vaqo, eda lako curuma tu so na draki ni bula eso. O rai tiko mai, eda rai tiko mai vaqo, e totoka tiko na kena irairai. Ni da rai tiko vaqo, totoka. E sega ni dua e lako mai e dau vinakata eda dau vunitaka na leqa eda dau lako curuma, sotava. We hide our heartaches and our pain. Na ka eda sotava vakamatavuvale, bula vakawati. Eda sega ni vinakata me ra kila na vulagi. Koya qori. Leqa qori. Me sogo tu ga na rumu i muri, me kua ni dua e kila. Me kua ni lasika cake mai. Na mavoa qori. Na italanoa qori. Na italanoa beka baleta ni nomudou ta. Na italanoa beka ni dua na luvemu. Qai dau, da sega ni dau vinakata o keda me kilai. Sa da qai vunitaki, vunivuni matua. Sa da qai rokataka e dua na bula me vaka e taucoko tiko na ka taucoko, ia ni tu ga na mavoa. Ni sega ni sotavi na mavoa ya, o qai matavulo mo qai mai cakacaka tiko mo veiqaravi vua na Kalou. You're not healed yourself. O iko vakataki iko se sega ni o cava, sotavi se o vakabulai. O sa mai via veiqaravi vua na Kalou. And yet you're not asking God for your healing. O veiqaravi tu ena dela ni mavoa. Na ka o sotava. So na mosi wale ga ni takoso na Kalou, qai vakatara na Kalou me lako nomu lewe ni vale mo qai mai tu. And it is a pain that you've not gotten over yet. Keda na lotu e sa da matau. We harbor hurts. Mosi ni yalo. Da sega ni vinakata me da kauta na noda leqa na vanua sara ga me da lai cava. Vakadinadinataka na nona veivakabulai na Kalou. Au sa mai lotu tiko ga, au sa qai maroroya tiko ga na ka qo. Boy, noqu lewe ni vale, na ka e lako curuma e sotava e cakava vei au. Sa mosimosi sara ga. I just don't want, au sega ni vinakata meu lai lotu. Au sega ni vinakata meu kilai. And yet I choose to minister in spite of. Despite au lako curuma tiko na dredre qo, se sega ni cava, se sega ni vakabulai au taucoko na Kalou. Taucoko tiko na lotu. Sega ni cala na lotu na veisiga tabu. Soli, soli. Ni dua ga e tara na mavoa ya. So na nona ivale ni nanuma ga na neitou ta me lesuva tale na bula ya. O, na gaga ni vosa e lako mai gusuqu. Na ka tu e yaloqu e lako mai tuba. Eratou kila ga na gone i vale. Ni o yaco koso, o sega ni yaco sara i kea mo vakatara na cakacaka ni Kalou, then you're not allowing God to heal you. Tukuna na Kalou vua na turaga qo, you go home. O sega ni vakatara tiko na cakacaka ni Kalou. There needs to be healing. Me tarai iko na Kalou na vanua sara ga o vunitaka tiko qori. I ke. Kevaka e sega ni sotavi iko na Kalou i kea, na inaki ni Kalou baleta na nomu bula, you will not realize it, his plans and purposes for your life. Why did he allow you to go through the valley? Because he has a plan for your life. Na cava e vakatara kina na Kalou mo lako curuma, sotava na dredre, so you can have a testimony. Me rawa ni dua na nomu tukuna yalo, mo tukuna yalotaka na loloma kei na vinaka ni Kalou. O cavuta na matai ni lotu, via cavuta tale ga i ke. So nikua o dabe tiko na vale ni Kalou, sa o lotu duadua. So lotu tiko baleta ni sa kaciva na Kalou na nomu lewe ni vale. So lotu tiko qo na nomu lewe ni vale sa lako. Sa dua tale na vale tiko kina. Ia dinata tiko na Kalou. So lotu tiko nikua. Na dredre o lako curuma, so na gauna ni o cabe mai na vale ni Kalou. Oi, ena dela ni dredre ya, and you come to minister in his courts. Mo vakatara na Kalou me liutaki iko, kauti iko ina vanua. Tukuna na Same 100, curu doudou ena nona vale na vakavinavinaka na sere. Kakua ga ni yaco koso, curu sara yani. Curu yani na vanua o vakadinadinataka na nona veivakabulai, nona veisereki na Kalou vei iko ena leqa o lako curuma, o sotava ya. If healing does not take place there, I need to be delivered from that there. Tarai koya tale, dabe tiko, sa tukuna koya, talatala vosa tiko vei iko. E so vei keimami sa rairai mada ga na tarai koya, dabe, tarai koya, tarai, tarai. E rawa ni o kaya vei keda Calvary Temple, na Kalou via sereki iko, me rawa ni o vakavinavinaka, na vakavinavinaka me lako sara ga mai ke. Baleta so na noda vakavinavinaka e ka ni gusu wale ga. Na vakavinavinaka e tubu mai ke, qo na vakavinavinaka ni cava? Au sa kila na nona veisereki na Kalou. Au sa rawa ni tukuni yalotaka na nona veisotavi na Kalou. Au sa kila na cava ni takoso na Kalou e cava. Na gauna au mavoa sara tu ga kina, na gauna e biubiu kina na neitou matavuvale, na neitou ta, qai takoso na Kalou. I need that healing. I need that healing. Sega ni rawa ni cava, ka ni gusu wale tu ga. I need deep healing. Tukuna e dua na marama vei au. Dredre vei au na vosota na Kalou baleta na nona kaciva na noqu lewe ni vale. E sega ni vosa wale ga mai na gusu. That's a hurt, a pain. Na ka ga au via cavuta eke. Does God know? E kila na Kalou na ka e cakava tiko? Yes, he knows what he's doing. Yet qai vakatara na Kalou vei iko vata kei au me daru lako curuma so na draki ni bula eso. Kakua ni guilecava. Sega vakadua ni kila o Eparama na Kalou o Jiova Jaire, vakavo sara na yacova sara ga na gauna sa tukuna kina na Kalou, Eparama, kauti Aisake mai. Vakacabori Aisake mai vei au. O cei, o Isimeli? Sega, o Aisake. Aisake na gone cava? He's the child of promise. Tukuna, au a yalataki koya yani vei iko. O iko sa vinakata tale koya na ka ga a cava? A yalataki vei iko. Ia, na ka sara ga au a yalataka vei iko. What I promised to you, now you give back to me. Ni o sa yacova na vanua ya, when God can test you and you pass that test, sa qai vakatakila na Kalou, tukuna, man, se sega ni dua na tamata vakataki cai, vakataki Eparama. Raica, tukuna o koya, qo Eparama, au sa na vakatakilai au vei iko. O yau tale ga na yacaqu o Jiova Jaire. O na qai kilai Jiova Jaire ni o sa lako curuma na draki ni bula eso me vaqo na Kalou. Man, au sa kila ni o iko lotu vei au, lotu vakayalo ka vakaidina. Sega ni dua na ka vinaka o na bureitaka vei au. When I go through my pain and hurt, so na mosi dau yaco ga e loma ni vale ni Kalou. So na mavoa e dau yaco ga e loma ni vale ni Kalou. And yet I pretend that everything is okay. No, it's not okay. Rawa ni o cavuta vei keda na lotu qo nikua. Mani vakacava na draki ni bula cauravou, goneyalewa o lako curuma, sotava. Sotava dua na goneyalewa vica na siga sa oti. Sotava na goneyalewa qo. Vaka tu qo na, honey, can I just borrow your bag? Qo na nona iduriduri na marama, na goneyalewa, na goneyalewa. Nona bag. Goneyalewa. Nona iduriduri qo na gauna keirau sota kina. Keirau sa veivosaki, au vaka sara. Hello, Leo. Bukete. Kua ni vunitaka dua na. No need. Nomu ratu, nomu gay. Kevaka iko tubutubu tiko na lotu nikua, o lako curuma na draki ni bula ya. Your daughter, your child has gone through that. Tukuna na yalewa qo, talatala, qo e sega ni matai ni luvequ, qo na karua ni luvequ. Duidui na tamadrau. Vei iko na taba, ni o lako curuma na draki ni bula ya, o tiko nikua tama, tina. If there is ever a time when you need to demonstrate na loloma ni Kalou, na matua ni bula vakayalo, na rai e cecere titobu. Na gauna sara ga mo vakaraitaka kina. So vei ira na luveda e dredre vei ira qo. Na Kalou na tamaqu. Because the only other father figure they know is you. Au na cavuta tale. Ni vaya na noda ivalavala, na noda ivakarau na turaga tama. Me qai vaqo o keda na. Raica ga na Kalou na tamamu. Koya na tamada. Era na vakoto qo, kevaka sa va tu qo na Kalou na tamaqu, o kena iyaloyalo o iko, I don't want anything to do with that father. Au vinakata meu kila e dua na Kalou na gauna au leqa kina, ena dodoka mai na ligana vei au. Na gauna sotava kina na goneyalewa oqo, sa na gauna na talako tiko mai tamana. Qo na ka sa qai cakava vua na yalewa. Na goneyalewa. Sa qai vaqo na liga. Au tarai koya. Au qai tarai koya ga sa lako na wai ni matana. Tamana lako tiko mai sa lako na wai ni matana. I love you in spite of all the faults and the mistakes and the shortcomings you have. So na mavoa, so na dredre, so na ka o lako curuma tiko qori iko i vale. You cannot hide it anymore. You cannot put it back in the back shelf anymore. Kauta mai, vakatusa vua na Kalou, I need help. A vaka da galu vakalevu na mataka lailai. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa mau kalougata ni o mai lotu nikua. E rua ga na dina lelevu. E matai, na mosi eda dau lako curuma, the pain and heartache at home. Dau tu na noda nuinui, noda vakabauta ni na noda matavuvale, ni tauyavu na noda matavuvale. Every Christian family hopes for ni na totoka na bula ni veiwekani. Healthy relationships. Totoka na bula ni vakawati. There'll be healthy relationships. Healthy bodies. So vei keda na dabe tiko qo, na gauna da vakawati kina se slim vinaka. Ke dabe tiko na se nomu lewe ni vale, raici koya ga vakababa. So vei keda sa sega ni rawa ni cavuta na vosa ya. Sa veiveisau mai. Healthy relationships, healthy bodies. Sa taura na gone yalewa qo me watimu, bula vinaka. So na gauna na, io, au caka vakamauda na valenilotu. Dabe tiko talatala Kurulo, talatala Vuli yani. Vakamau vua na dua na turaga na italatala. Au sa taro sara, sa lomamu dina mo taura na gone yalewa qo me watimu. Au se bera ni yaco sara vua na part, bula vinaka tauvimate. Au se yaco tu ga i kea, au sa rogoca na vosa oqo. Makawa. Qai mai stroke radini. We wish for healthy bodies. We also wish for healthy minds, emotions. We also wish the finances, noda bula vakailavo. Baleta ni sa tauvimate e dua o koya, eratou a vakanuinui tu vei Radini, baleta o Radini cakacaka tu vakavinaka. Gauna sa baca kina sa leqa na cava, na ivurevure ni lavo loma ni matavuvale. So it affected na cava, finances. Da nuitaka ni na cava, the also spirituality, na noda bula vakayago. Ia qai dau basika mai na mavoa. Eventually there are hurts. Hurts. Levu vei keda na lotu, we experience pain. So na gauna na mate dau veitauvi, disease, disabilities. E dau yaco. Totoka tu na bula dua na siga. Just the next day, veisau na italanoa ni bula. Veisau na italanoa ni matavuvale. Disorders, financial difficulties, disasters and death. Dau basika. Qai so se bera ni o se cakacaka sara na Kalou ena nomu bula me sotava na bula, na mavoa na sara ga e mavoa tiko. That place, that hurt, that happens. So na gauna dau basika na loma ni matavuvale, duidui. So e dau live. They leave. So There's desertion and divorce. Au talanoataka tiko na lotu na ciwa. Kidacala o tamadratou na gone sa qiri yani na tinadratou na gone. Au via cavuta ga yani, au sa biubiu nikua. A cavuta tamadratou, vakacava daru suka i vale daru lai veitalanoa. A sega tale na veitalanoa. Sa cava i ke? Yes. E vinaka ke qiri yani. So sega sara na qiri. O wawa tiko ga mai vale sa sega ni basika yani. Niu vosa tiko qo, niu wasea tiko vei kemuni qo, sovo qo vei keda, na tiko, you in that situation now. Rawa niu cavuta e dua na ka vei keda nikua na lotu qo. Au vinakata meu cavuta vei iko, there's hope for you. Meu cavuta tale. Vei iko na yakavi ni siga levu nikua, kevaka o lako curuma tiko na draki ni bula oqo, I want you to know there is hope for you. Kena ibalebale ni o suka na vale ni Kalou nikua, ni o biubiu ga i ke, kakua ni o lako i ke, cuva sobu na ulumu. Tacake, vakavinavinaka vua. Hallelujah. Why? There's hope for my situation. There's hope for my crisis. There's hope for what I'm going through. He wouldn't have brought me to where I am today if what? There is no hope. Koya ga bibi that what I need a mind that is focused on him. Baleta kevaka I don't complete the race. Au dau cavuta vosa mai ke Calvary Temple, rogoca vinaka sara. Falling down, tamata kece, you fall down somewhere along the way. Get up, finish the race. Ni yaco vakacava na nomu lewe ni vale, you get up and finish the race. Na ka ga e vinakata na tevoro na cava? Let me just go to the third. Can I go to the third? We have heartaches in the home. And God wants to do his healing. Dau via vakabulai na Kalou. Via veisereki na Kalou. Na ka qai dau yaco qo. We fix blame. Sega, na leqa qo baleti iko ga. O iko sara ga vakavuna. Instead of receiving my healing, I focus on blaming others. Tukuna o Tevita na tui. Na gauna sa sotava kina na Turaga, ni dikevi au ga. Kua mada ni raici iratou ya, ni dikevi au ga. De o yau na vu ni leqa tiko. Examine me. Na vosa ya na examine qo na scrutinize. Dikeva, era kila na ovisa, dikeva vakamatailalai. Matailalai, dikeva sara. You scrutinize, you investigate my life. Ya na vosa vakayagataka o Tevita i kea. You investigate, you scrutinize, examine, check my life. Ena gauna o sotava kina na dredre, na mavoa ni bula, kakua mada na veibeitaki, tukuna vua na Kalou, Turaga, ni dikevi au mada. Kei na, why? You focus on the bleak and you forget the blessing. Wow. Baleta au a tu sara ga i vale ni tamaqu, iko a mai kauti au. E yabaki cava? 20 na yabaki sa oti. O yau a job vinaka sara tu ga. O ya na loma ni 20 na yabaki, iko a sega ni vasega. You focus on the bleak and you forgot the blessing. So vei keda tiko nikua, rogoca qo. Thank God you have a roof over your head. Thank God ni o kana tiko na veimataka lailai siga. So na gauna ni o lako na mataka lailai, o sa vaka tale qo. Rourou, rourou. Moniti, rourou. Tusiti, rourou. Vukelulu, rourou. Lotulevu, rourou. Lai Vakaraubuka, rourou. A sega na bulumakau. A ka na rourou vakalevu. Na rourou na tiko bulabula. Bau vakavinavinaka mada ga ni rourou. E so e sega sara ga na rourou. And yet we complain. Au cavuta na lotu na mataka lailai, au na cavuta tale ke. Ni sucu mai o Jisu, biubiu mai lomalagi o koya, the worship of angels. Na vanua tu kina o koya na cava? Era cuva na siga na bogi na agilosi, na veika bula mai lomalagi. Qai cavuta vua na Kalou na Tamana, siro mada. Me qai biubiu mai lomalagi, me lai sucu i vei? Nodra tikina na manumanu. No complaints. No complaints. No complaints. Why? There is an eternal purpose. E tiko na inaki ni Kalou, e tiko na ituvatuva ni Kalou. Ke a sucu o koya na nodra vale na tui, era sega ni cabe rawa yani na cava, na dauvatawa sipi. What is God's purpose? Plan baleta na nomu bula. O na sega vakadua ni lai vakadinadinataka na veivakabulai ni Kalou. Kevaka what? You focus on what? Au via cavuta ga ike na Kalou e kauwaitaka na ka o lako curuma tiko. Hey, praise the Lord. E rawa niu masulaki kemuni na mataka lailai nikua? E rawa? Baleta so vei keda lako curuma tu na draki ni bula oqo. O gadreva na veivakabulai ni Kalou, na veisereki ni Kalou na mataka lailai nikua. Na kerea mada me ratou laga mada na, you just sing that song. As the world looks Raica na qaqa ni sere. As I struggle along, they say I'm not worthy. But they are wrong. But they are so wrong. Oh, my heart, I'm rejoicing. How I wish, how I wish they could see. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof. Oh, there's a roof up above me. Hallelujah. I've a good place to sleep. Yeah, there's food on my table. Yes, shoes on my feet. Hallelujah. You gave me a love more. Hallelujah. And a fine family. Oh, thank you, Lord. Blessed Lord, for your blessings on me. And I know, oh, I know I'm not wealthy. Hallelujah. And these clothes are not Jesus. Hallelujah. I don't have much money. But Lord, I have you. But Lord, I have you. And that's all that matters. Oh, though the world, the world cannot see. Thank you, Lord, for your blessing on me. There's a roof, there's a roof up above me. Hallelujah. Yeah. I've a good place to sleep. There's food on my table. Yes, shoes on my feet. Hallelujah. Oh, moromo siete kereamo. Rasiandere kitiamo robo. Family. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. Bless the Lord. And there's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food blessing on me. Kevaka o tiko na vale ni Kalou nikua, vaka na qaqa ni sere da laga tiko. Sega ni dua na vinivo vou, sega ni dua na sote vou. Na ka talei duadua ni o drau veitokani kei na Kalou. Ni sa tiko o koya. Au vinakata nikua ni o laga na sere qo ena dela ni dredre, ena dela ni. Na Turaga, vinaka vakalevu. Focus more on the blessing. Focus more on the blessing. Can you sing that line again? I know I'm not wealthy. These clothes are not new. These clothes are not new. I don't have much money. Oh, thank you, Lord. But Lord, I have you. And that's all that matters. Though the world cannot see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Kevaka o tiko na vale ni Kalou na mataka lailai nikua, qai tiko talatala. My situation, I need God to do healing in this area of my life. Gadreva na veivakabulai, na veisereki ni Kalou ena noqu bula. I need to a place where I experience healing. Kevaka ya na nomu masu na mataka lailai nikua, na vanua ga dabe tiko kina, rawa ni o tucake vata kei ira na tucake tiko qo. Da na masu vata, da taura dua na gauna me da na veimasulaki ena mataka lailai nikua. Kakua ni rere, kakua ni madua. Kerei iratou tiko na qase ni lotu, na tui rara, da na veitosoyaki. Turaga, marama vakabauta na Kalou era tucake tiko nikua. You just need that healing. You need God. O gadreva na Kalou. Gadreva na Kalou. O gadreva na Kalou. Kia ora bosia de ke titiamo. Brosia taramo nolo robos. Ah, karamo nolo. Jesus. Jesus. Hallelujah. Worthy, Lord. Worthy, Lord. Worthy, Lord. Taura e dua, masulaka, masulaka turaga na marama. Taura tiko qori na mataka lailai nikua. Kakua ni dua e tucake duadua tiko na mataka lailai nikua. Hallelujah. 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 Bless the Lord. Joe, taura na ligana. Karabosiate ki tiamo. Broshanderiande la rama mama saya. Oria te kiririande la rama. Voleka mai dua, toso voleka mai dua. Hallelujah. Just move closer. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. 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 Calvary Temple, na lotu na veimama ni tini. Au vinakata mo dolava na gusumu vua na Kalou. Hallelujah. Vakatusa, kerea. Kerea vua na Kalou. Kerea vua na Kalou. Hallelujah. Ask. Ask. You have not because you ask not. Hallelujah. Kerea vua na Kalou. Kerea vua na Kalou. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na wekaqu marama, na wekaqu marama tina nikua, kerea vua na Kalou. Cavuta vua, cavuta vua, cavuta vua na ka e tagica na yalomu. Hallelujah. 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 Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Dolava na gusumu vua na Kalou. Hallelujah. Laveta na domomu vua na Kalou. Laveta na domomu vua na Kalou. Ola momo momo riandelere basaya. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Hallelujah. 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 Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Hallelujah. Ni tavoya na wainimata na neimami Kalou. Ni takoso na noqu Kalou. Ni veisotavi na noqu Kalou. Ni takilai kemuni na noqu Kalou. Alarabosiade kiamo. Oh, hallelujah. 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 Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Vakadua tale, Calvary Temple, laveta na domomu vua na Kalou. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu na neimami Kalou na veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogoca na masu. Vinaka vakalevu na nomuni dau sauma na masu. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni veisereki mai na veika e dau vauci keimami, dau tarovi keimami tu, na neimami vakadinadinataka na nomuni veisereki. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Worthy, worthy, worthy. Worthy, Lord. Worthy, Lord. Worthy, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni na sotava na bula oya, na turaga ya, na marama ya, na yada ya, na vado ya, na neimami Kalou. Na veika e dau tarovi keda, tarovi keimami na neimami vakadinadinataki kemuni. Ena ivakatagedegede na neimami Kalou ko ni vinakata vei keimami. Ni veisotavi na neimami Kalou ena neimami bula ena siga nikua. Keimami na suka ena nomuni vale ena vakavinavinaka. Ni keimami kila ni sa ni sotavi keimami vakaidina na neimami Kalou. Me rokovi, me lagiti, me vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na iVakabula duadua ga. Amen. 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 Blessed Lord. Hallelujah. Blessed Lord. Qai so na gauna da sega ni rawa ni lai vakadinadinataka wale ga na nona veisereki, na veisotavi na Kalou, because baleta ga ni da sureta e so na ka, da vakatara e so na ka me tatao tu ena noda bula. There's always not only forgetting, but forming blockades and barriers. I need to experience God. Baleta me rawa ni cava? Sereki na bula oqo. So I can experience him in a very personal way, in a very intimate way. Baleta vuqa vei keda na noda italanoa ni kila na Kalou oqo. Au rogoca na nona tukuni yalo e dua. Au rogoca na nona cava? Vakabulai e dua. Ia na ka sara ga au lako curuma tiko, au sotava tiko, se sega tiko ni dina vei au. Au vinakata meu vakadeitaka vei keda na turaga, na marama, na Kalou eda qarava, o koya na Kalou ni lewe vuqa, na Kalou tale ga ni tamata yadua. If you seek him with all your heart, ena vu ni yalomu taucoko mo vakasaqara na Kalou. Cavuta o Nemaia, tukuna o koya, it's time to fight for your families. Fight for your brothers. Fight for your sisters. Fight for your family. Nemaia na kena wase 4. Sa tu tu na gauna vei iko na marama. Get out of that place ni vakalomalomani iko. Get out of that place ni cava? Ni o kila ni cava? Man, ni o sa kila ni cava, o sotava tiko na dredre qo, o qai cava? O nanuma ni se. No, you under attack. You need to get out and fight. To fight na cava? When I'm talking about fight, I'm saying vinakata na fist fight. I'm talking about you're in a spiritual battle. Remove every barrier, every blockade. Na ka e tatao tiko vei iko, na nomu vakadinadinataka, na nomu via vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou vei iko. So that you can have a testimony that is your own. Sega ni ka o rogoca mai vua e dua. Mo rawa ni cavuta, this is my testimony. Sega, na tukuni yalo qori nona tukuni yalo e dua, sega ni nomu tukuni yalo. Sega, o yau tale ga, tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, e tiko tale ga noqu tukuni yalo. E tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, e tiko tale ga na noqu tukuni yalo. Hallelujah. Hallelujah. You've got to have a testimony. Ni sa takoso na Kalou ena nomu bula. But that testimony comes when you experience God in an intimate way. Where I take my hurts, na mosi, na ka au lako curuma. Baleta au a nanamaki tiko, au a nanamaki tiko, kila, na ka au a tatadra tiko. E vakatakila vei au na Kalou ena dua na cava? Tadra, au qai nanamaki qai sega ni yaco. And I'm hurt. Noqu lewe ni vale e cavuta eso na ka qai cava? It didn't happen. What's the hurt? I don't trust him anymore. Na veivakabauti sa sega. Na gauna qai cavuta tale kina o koya e dua na vosa, sa dabe tiko na cava? Vakatitiqa. I doubt him now. I don't trust him anymore. What happened? A hurt. If I don't experience healing, if I don't experience God, if I don't experience healing, that is a hurt person going to minister. E dua na tamata e mavoa, e vinakata na cava? Me lako yani me lai veisotavi. Oh, Calvary Temple, na noda Kalou, na Kalou ni tamata yadua. He wants you to cava? Kauta sara ga mai na leqa qori. He wants to meet you at your point of need. What is your barrier? Vei Patimo na mataboko. Sa matau tu vua na dabe tu i kea vata kei na nona tutuvi. It became his barrier. He need to call out by faith. Tukuna o Jisu, dou kauti koya mai. Ko qo mataboko. Me qai tu cake o koya mai kea, me yaco mai vei Jisu. That is his faith demonstrated, lived out. Me qai tukuna tale na Kalou vua e dua tale na mataboko, lako lai sili ena, what? Pool of what? Go wash in the pool of Siloam. Ke vakasamataka, a blind man going down that place. What? You've got to exercise faith. Vakacava o Sakiusa? Vinakata, vinakata, gadreva me raici Jisu. And yet he had a what? A barrier. What was his barrier? He was short in stature. Vei iko ni o vinakata na veivakabulai ni Kalou, your desire must override the barrier. Ni tiko na ka qo e tatao tiko vei iko. Tatao na tamata, na rai ni tamata se cava ga. Tiko, tiko i keri, tiko, tiko i keri. Vakarau saravi au, sa vakarau vakadinadinataka na cava? Na kaukauwa ni Kalou. Yeah. You've got to overcome the barrier. Your desire must override the barrier. O koya e kilai mada ga o koya ni cava? Chief tax collector ni Jeriko. Kila sega, sega. Veitalia sara chief tax collector, chief thief. Au sa via raici koya. When your desire overrides your barrier. Me sa ra vaqo era na lewe ni koro mai Jeriko. Ai, o Saki sa kabatei cake qori. O koya tale ga bau via raici Jisu. So na gauna ni o vinakata mo raici Jisu, ena so na vosa o na rogoca. Na vosa ya is a blockade. That blockade is to keep you where you are. So what? Mo rawa ni o kakua ni o vakadinadinataka na ka e vinakata na Kalou. Mo vakadinadina. Tukuna mada vei koya e dabe tiko e yasamu, au sa sereki au na Kalou nikua. E, cavuta i cake, au sa sereki au na Kalou nikua. Hallelujah. Yeah. You cannot live there. You cannot live there. For you to experience healing, I have to overcome this. So vei keda, sa lako o koya. Sa lako o koya. Sa lai vakawati tale. Se tiko ga e vei iko na kena itaba. Au masu ena yaca i Jisu, biuta sobu na itaba. It's a blockade. Move on with life. Au cavuta ya ena vu ni yaloqu taucoko. You've got to move on with life. Au na cavuta tale, there's hope for you. Hey, it's not the end of the world. Hallelujah. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, na vosavosataki vakadavu e vaqo, I'm better than this. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, I am better than this. E, cavuta me with some attitude. Tukuna, I am better than this. Hallelujah. Hallelujah. Kolataka mai na tevoro na cava ga e kolataka mai na tevoro. Tukuna vua, I am better than this. Baleta na cava? O yau na luve ni Kalou. Hallelujah. Io. Baleta na Kalou ena vinakata, na tevoro ena vinakata mo tu tu ga i ke. Tu tu ga i ke. Italanoa ni Joni, 38 years of infirmity in the same place. Na gauna basika na Kalou qai tukuna vua, do you want to get well? Qai so vei keda e vaka tu ya, ni basika na Kalou vei iko me qai tarogi iko, do you want to get well? Qai round tuboto tale o koya. Vaka tale o koya, e sega ni dua e dau kauti au. Ni dua e yavalati na wai. Sega, na taro e sega ni koya na cava, na taro qo. Iko sa via bula se segai? Remove every hindrance. Remove every blockade. Because what? Mo tukuna vua na Kalou, I cannot be the same person that I started off in the year January 2024. I am a different person. I'm a child of the King. I'm a child of the King. Ni o sa lako, raica, ni o sa suka na lotu na mataka nikua, kakua ni o vakacuva ulu. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, kakua ni o vakacuva ulu. Ni o sa suka ga i ke. Veitalia o tacaqe se cava, matacake tu ga yani. E? Ni o sa suka i ke, o tacaqe se o caqe vatu se cava ga. Tukuna o talatala, tukuna o yau meu tacake tiko ga, lako yani. Hallelujah, baleta cava? Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, o yau na luve ni Kalou. Hallelujah. Ia o lako tu vaqo, suka ga i ke, caqeta na ka qo, lai caqeta ya, lai. O kerea ga raica tiko ga na duru, kevaka e tiko na duru, raica na duru. Baleta ni o lako tu, mo vakadeitaka ena mata ni yalomu, o yau na luve ni Kalou. Tu na dredre, na veika au lako curuma, but this is not stopping me. Na vosa ena sega ni tarovi au. Na kakase ena sega ni tarovi au. Na italanoa e lako curu ena sega ni tarovi au. Tukuna tale vua na kena vosavosataki vakadavo, I am better than this. Some of us, you're floundering in the brokenness and barriers. Kakua ni vatara na loma ca me dabe i ke. Baleta o koya sa biubiu tini na beki sa oti. Kina vaqo o koya. Sa biubiu oti tini na beki. Qai pasi vaqo o koya. Sa vaqo iko, sititi vadidina. He's gone on to his life. He's gone on to his life and you still where? You still in the same place. I vei o tiko kina iko? I'm still begging at the gate. He's moved on. My healing was there. Au se kerekere tiko ga i ke. He's moved on. You need healing. You need to get out of that place. You cannot stay there. A sega ni nakita na Kalou me nomu ivotavota ya. You've got to tell your spirit. Tukuna na matanitu, I am better than this. Rogoca na kalawa, na kalawa oqo. It's challenging. Kakua ni dua tukuna vei iko ni ka rawarawa. It's challenging. Ena bolei na cava? Na nomu vakatulewa, na nomu digidigi kece ga meu kalawa cake. It's a challenge. Baleta o sa via biuta na vanua oqo, mo sa kalawa cake. O na baci rogoca so na vosa, seti, seti, viavia. Can you go to the last one? Sa toboki keda na gauna, au na tinia ga va na dua ga. E vica tale na vakasama tiko. Au vinakata meu vakadeitaka ga vei keda na lewe ni lotu da tiko na mataka. There's healing. There's healing. There's powerful healing at the home. How do you get that? Meda lomavata vakaveiwatini, lomavata vakamatavuvale. In passion, serving the Savior. Tukuna o Josua, Josua 24, tikina e 15. O yau kei na noqu cava? Matavuvale. Rawa ni tukuna beka kina qo e tekivu ga vua na tama. Yeah, it begins with the fathers in saying, "For me and my house." Me and my house, we will serve the Lord. Me and my house. You need to unite in processing pain and sorrow. Au, eda na qai tara na macawa mai qo. Na vula rua qo, na vula qo, na vula tale ga mai qo, eda na veiwasei tiko. Sureta mai dua. E lako curuma tiko. Au vinakata vei keda meda cakava e dua na ka, Calvary Temple, da tiko. E dua e lako curuma tiko na situation qo, na leqa vaqo, leqa ni bula vakamatavuvale. Never look down on anyone. Ni dua e lako curuma tiko na draki ni bula qo, yavala tiko na nona. Iko qai kila ni yavala tiko na bula. The best thing you can do is to pray. Stand in the gap and just pray. Na karua ni ka e rawa ni cakava. Na cava ya? Masu ga kena vo. Dau tukuna ga dua na qase ni Kadavu. Talatala, dau talatala tu mai na dispensary. Dau tukuna ga koya, sa oti ga, shush. Kakua tale dua na ka e cavuta, masulaka ga. Kevaka sega, you become a stumbling block. Nona tubu o koya. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, tukuna vei koya, sa vaka e totoka mai na kemu irairai. E, haleluya. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, sota tale na macawa mai qo. Eda na lotu tiko ga vakadua na macawa mai qo, ena lotu ga na 9, eda na mai lotu coko vata na 9 na kaloko. Na yakavi sa da na lai vavarau tiko na bose mai Nausori. Hey, praise the Lord. Kalou vinaka na Kalou eda qarava. E, da vakavinavinakataka na Kalou, sa da yacovi tu mai qo e kavica ni vula. E dua na ka na veitarataravi ni mate sa lako tu qo. Ni au cavuta yani, meu cavuta qo. Da nanumi sister curu tiko vua na Kalou. Mai vakacegu tiko na nona ulumatua. Gone yalewa, karua ni, vei iratou na gone yalewa, ko e qase donu. A masulaki koya tiko vua na Kalou. Masulaka na matavuvale vei Brother Watsoni. Da nanuma tale ga na matavuvale nei Brother Mala na yaga. Na luvena yalewa. Nanumi Sister Cakau. O, Merseni Cakau. Dua tale. O cei? A? Natobe, Tirara Natobe. Masulaki koya tiko vua na Kalou. O cei? Daniel. Na nodrau cauravou talatala Jeff. Sa veiqaravi oti mai vakavuniwai. Da masulaka tiko vua na Kalou. Nomu tikina vuni, vei kemuni na dau masumasu na mataka lailai. Cavu yaca vua na Kalou. Hey, praise the Lord. Ni o sa masu vua na Kalou, cavuta na yaca vua na Kalou. Amen. Ei, Kalou vinaka na Kalou eda qarava, amen. Amen. Tarai koya tale dabe tiko, sa tiko na vana. Nomu cakacaka mana sa lako tiko mai qo. Hallelujah. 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 Kila ni o vakabauta ya sa o vakaemeni rawa tu. E, so vei keda qai dau vaka tu qo. Au sa taura sara. Au sa taura sara, au qai vakaemeni. Na vakabauta rairai ca duadua ya. E? Na vakabauta vinaka, au se sega mada ni kila e vei na vanua ena lako mai kina. Au sa vakavinavinaka rawa tu vua na Kalou. Hallelujah! Hallelujah! E, so vei keda na macawa oqo ena dolava na Kalou e dua na katuba e tasogo tu sa na. Hallelujah! Hallelujah. So vei keda dabe tiko ena vale ni Kalou na mate dauveitauvi tiko e tarai iko tiko oqori ena yaca i Jisu. Sa na siro, siro ena yaca i Jisu. Na waka ni mate, na manumanu ni mate oqori ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tarai koya tale, tarai koya tale dabe tiko e yasamu, tukuna vua ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Hallelujah. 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 Oh, blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Sa maroroya. Tucake vata kei au. Sa dau maroroya. Oh, hallelujah. Sa maroroya, sa maroroya. Liga loloma Jisu. Oh, na liga loloma. He hideth my soul. He hideth my soul. Oh, in the cleft of the rock that shadows the thirsty land. Oh, he hideth my life. ligamu ruarua biuta e loma seremu. Turaga ni vakalougatataki ira na nomuni tamata. Au masu nikua ena yaca i Jisu. Na nomuni vosa me sa nodra ivotavota na neimami Kalou. Me ra kukube na dina ni nomuni vosa. Na nomuni vosa veisereki, veivakadeitaki. Ena gauna keimami dau sotava na cava ni bula na neimami Kalou. Liutaki ira na nomuni tamata, sala vata kei ira, ni maroroi ira. Au sa vosa vakalougatataka na matavuvale yadua. Na neimami Kalou, ra lotu tiko na mataka lailai nikua, vei ira na sarasara tiko mai. Na neimami Kalou, me ra sa vakadinadinataka na nomuni vakacegu e usivita na veika kece ga. Me sa nodra na siga nikua kei na veisiga sa bera mai na neimami Kalou. Me rokovi, lagiti, vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na iVakabula duadua ga. Amen. Sa suka vei keda na noda lotu na siga levu nikua. Vosa vakalougatataka e dua. Amen. Vinaka vakalevu na mai lotu nikua. Kakua ni guilecava na noda lotu na yakavi. Amen. Na Next Gen, e a na noda sota tiko na yakavi. Au luve ni Kalou, au sa bula vou. Sega ena noqu igu, ena loloma i Jisu.